Ich glaab, die miegen sich gegenseitig nit. Gut für mich, gell? So, kemmer Benny jetzt. Von dort rum. Oder bin ich von do kemmer? Wart mal, do bin ich kemmer. Bedeutet, wo marschier ich auße? Dort rum. Oder do uff. Wart mal, wo is dann der Plan? Tatsächlich. Denn er wollt über die Flanke. Nun komme ich wieder hier hoch. Eine Abkürzung, hat ihm abgestürzt. Do drum is e Kiste, aber brauch ich net unbedingt. Schön uff die Kiste. Ich glaab, von denen find ich noch welche nur. Zudem is ja grad Geld drin. Aber die nemm ich mit. Hey, ihr Wölfe, wie schaut's denn aus? Seid ihr do? Ja gut, er möcht aa net. Aber wie kummt er do uff? Ich glaab, er möcht die große Runden drehn. Bedeutet, wir springen irgendwo do hinten uff. Kummst du uff? Nein. Der fix. Der runde Bauschutt do. Do bei den Säulen? Nein. Was siehst denn du? Nix, gell? Also davon. Des klangt aa net. Oh, Scheiße. Jetzt muss ich diesen depperten Weg finden. Die kennten do aa nix. Do drum war do net, aber do kummst von do mit. Moment, schau, ich Depp. Über den Thron runter. Alles gut. Und dann springst mal du. Wo bisch eigentlich du, Affi? Heute is drum, sehn mer gleich. Könnte helfen, wenn ich stürze. Ja gut, Abkürzung. Falls ich mal das Bedürfnis hab, abzustürzen, dann komm ich do wieder uff. Über die Säulen. Schaut das aus, oder? Das is mit der Vieri, hä? Schafft er das? Ein Ezio muss ich schaffen. Hier war die nächste Abkürzung. Perfekt. Ein Rückweg, wenn ich falle. Und, Meister, wie kommt der Affi? Mehr links oder rechts? Wobei, gibt's da was? Ich glaab, do hat die Follow Point, oder? Weiß ich gar nicht. Die ganzen Scheiß sammelt er gar nicht zusammen. Ja, die Schatzkammer, do schau her. Trifft ja ganz gut. Und weil die Wurmer gar nicht daheim sind, kassier ich ab. Tomaten, schön, wo die sie sammeln. Und mehr Tomaten, jawohl. Jetzt hier der Tomatensammler. Jetzt mach ich da einen Gemüselohn auf. Und da, oder? Was gibt's denn da? Ein Pergament. Schriftrolle 1 von Romulus. Aha. Da war der Mund. Der Key. Und sechs gibt's. Bedeutet noch fünf so Gruften abzugrasen. Die Anhänger von Romulus. Diese Bande falscher Heiden terrorisiert die Stadt schon seit Monaten und treibt die Menschen in die Arme der Kirche. Wie praktisch. Genau. Ich vermute, die Borgia unterstützen sie. Doch Beweise dafür sind rar. Deshalb ist dieser Brief auch so wichtig. Hier ist er. Ich hoffe, ihr könnt ihn entziffern. Cazzo! Schon wieder verschlüsselt. Dieser sollte doch eigentlich lesbar sein. Sie übermitteln sie mit einem Chiffrierblatt. Ohne das haben wir nichts. Manchmal ist Logik nicht der einzige Weg, eine Schlacht zu gewinnen. Andiamo. Ihr sagtet, wir hätten Verbündete. Bringt mich zu ihnen. Folgt mir. Die Verbündeten. Da sind wir, Machiavelli. Eigentlich wollt ich Pause machen. Der Fabbro, geht der? Natürlich nicht. Weil es stand ein Turm im Weg. Machiavelli, wart amal. Der kann nicht warten, gell? Ein toller Freund. Wir sind in letzter Zeit oft durch die Tunnel gewandert, um den Wachen auszuweichen. Aber viele der Eingänge in die Stadt sind zerstört. Durch diese Tunnel kommen wir schnell ans Ziel, ohne auf Widerstand zu treffen. Den Tunnel betreten, toll. Jetzt möcht er durch den Kanal. Ben trovato, Niccolò. Ah, Ser Ezio, welch Ehre. Fabio Orsini zu euren Diensten. Ich habe viel von euch gehört von meinem Cousin, Bartolomeo d'Alviano. Ein feiner Krieger. Fabio lieh uns ein leeres Lager auf der Isola Tiberina. Ich weiß, dass ihr aus der Toskana bessere Unterkünfte kennt. Es ist perfekt. Bene. Dann beginne ich mit den Vorbereitungen für die Romagna. Noch kommandiert Cesare meine Männer, aber bald sind wir hoffentlich frei. Nun schlage ich vor, dass wir den Angriff auf die Borgia planen. Oh, glaubt ihr, wir sind für einen solchen Angriff bereit? Ja. Wisst ihr zum Beispiel, wohin die Borgia Caterina Sforza brachten? Was? Dann wisst ihr auch nicht, dass die Borgia den Eden-Apfel haben? Wie konnten wir den Apfel verlieren? Das sagt der Mario, nicht wir. Also wisst ihr nicht, was unsere Feinde tun. Gibt es wenigstens einen Widerstand, der uns hilft? Kaum. Wir führen einen aussichtslosen Kampf gegen Cesares französische Verbündete. Wir haben ein paar Mädchen in einem Bordell, das von Kardinälen und anderen wichtigen Römern besucht wird. Aber die Besitzerin ist faul und feiert lieber Feste, als unsere Sache zu unterstützen. Was ist mit den Dieben der Stadt? Haben die eine Gilde? Sì, aber sie wollen nicht mit uns reden. Ich weiß nicht, warum. Was habt ihr jetzt vor? Neue Freunde finden. Beim Freunde finden war er Profi. Aber bevor wir Freunde finden, möcht ich eine Pause machen. Eigentlich. Was möcht er dann? Der Krieger, der Liebhaber und der Dieb. In der Sequenz 3. Ballerburm. Wir legen jetzt eine Pause ein. Und die mach ich beim Viertel. Oder nein, sagen wir beim nächsten Mal so und dann neue Freunde. Bis dann und Servus.